Da'nyeic Zunh Doic Douh 632 wuov yiemc, wuov pin sou. Nzaangc jieqv, Se^mai^aa douc Tin-Hungh nyei waac. Beiv mangc Da'yietv Hungh Douh 12 zaang 1 taux 24, 11 zaang 1 yiemc. Le^hox^mbo^am yietc nzuonx taux Ye^lu^saa^lem, ninh heuc Yu^ndaa caux Mben^yaa^min nyei zeiv-fun gapv zunv daaih, yietc zungv maaih yietc sinx hietc waanc dauh ginv daaih mborqv jaax nyei baeng mingh caux I^saa^laa^en Mienh mborqv jaax weic nzaeng guoqv nzuonx bun Le^hox^mbo^am. 2 yiemc. Mv baac Ziouv nyei mienh, Se^mai^aa, duqv zipv Tin-Hungh nyei waac hnangv naaiv gorngv. 3 yiemc. Oix zuqc mbuox Yu^ndaa nyei hungh, Saa^lo^morn nyei dorn, Le^hox^mbo^am, yaac mbuox yiem Yu^ndaa caux Mben^yaa^min nyei I^saa^laa^en Mienh yietc zungv. 4 yiemc. Ziouv hnangv naaiv nor gorngv, Maiv dungx mingh caux meih nyei gorx-youz I^saa^laa^en Mienh mborqv jaax. Gorqv-mienh oix zuqc nzuonx gorqv-mienh nyei biauv, weic zuqc naaiv se yie zoux nyei sic. Ninh mbuo ziouc muangx Ziouv nyei waac nzuonx aqv, maiv mingh caux Le^hox^mbo^am mborqv jaax. Le^hox^mbo^am ceix zingh laatc tengx Yu^ndaa wuonv. 5 yiemc. Le^hox^mbo^am yiem Ye^lu^saa^lem, ninh yaac yiem Yu^ndaa deic ceix zingh weic beu Yu^ndaa. 6 yiemc. Ninh ceix Mbetc^le^hem, E^ndam, Te^ko^aa, 7 yiemc, Mbetc^su^aa, So^ko, Aa^ndun^laam, 8, Gaatc^maa^le^saa, Sipc^aa, 9 yiemc, Aa^ndo^laa^im, Laa^kitv, Aa^se^kaa, 10 yiemc, Solaa, Aiv, Yaa^lon caux He^mbo^lon. Naaiv se yiem Yu^ndaa caux Mben^yaa^min weih wuonv nyei zingh. 12 yiemc, 11 yiemc. Ninh liepc weih wuonv nyei dorngx yaac bun jun-baeng bieiv yiem gu'nyuoz aengx siou laangh ziqc caux ga'lanv youh caux a'ngunc diuv. 12 yiemc. Ninh yaac zorqv torngv-baaih caux cang an naaiv deix mouz norm zingh bun naaiv deix zingh za'gengh wuonv haic. Hnangv naaic ninh caangv duqv gunv jienv Yu^ndaa caux Mben^yaa^min. Nzaangc Jieqv. Sai Mienh caux Lewi Mienh yiem Yu^ndaa. 13 yiemc. Yiem gormx I^saa^laa^en Deic-Bung nyei sai mienh caux Lewi Mienh guangc ninh mbuo yiem nyei dorngx daaih lorz Le^ho^mbo^am. 14 yiemc. Lewi Mienh guangc ninh mbuo nzipc nyei buonc miev-ciangv caux biauv mingh taux Yu^ndaa caux Ye^lu^saa^lem weic zuqc Le^ho^mbo^am caux ninh nyei dorn zunc ninh mbuo, maiv bun yiem, maiv bun ninh mbuo zoux sai mienh fu-sux Ziouv. 15 yiemc. Le^ho^mbo^am paaiv ganh nyei sai mienh weic yiem hlang zaangc zienh nyei dorngx weic zaangc mienv caux ganh zoux daaih nyei ngongh gouv dorn nyei fangx. 16 yiemc. Yiem fingx-fingx I^saa^laa^en Mienh dongh dingc hnyouv lorz Ziouv, I^saa^laa^en Mienh nyei Tin-Hungh wuov deix, gan jienv Lewi Mienh mingh Ye^lu^saa^lem weic fongc horc ziec bun Ziouv ninh mbuo nyei Tin-Hungh. Ninh mbuo nyei ong-taaix nyei Tin-Hungh. 17 yiemc. Ninh mbuo tengx Yu^ndaa guoqv-jaa henv bun Saa^lo^morn nyei dorn, Le^ho^mbo^am, wuonv buo hnyangx weic zuqc ninh mbuo ganh jienv Ndaawitv caux Saa^lo^morn nyei jauv yangh buo hnyangx. Nzaangc jieqv Le^ho^mbo^am nyei hmuangv-doic. 18 yiemc. Le^ho^mbo^am longc Ndaawitv nyei dorn, Ye^li^motv nyei sieqv, Maa^haa^latv, zoux auv. Maa^haa^latv nyei maa zoux Jesi nyei dorn, E^le^apc nyei sieqv, Aa^mbi^haa^ni. 19 yiemc. Maa^haa^latv yungz buo dauh dorn, Ye^utc, Se^maa^li^yaa caux Saa^ham bun ninh. 20. Nqa'haav Hlaax ninh aengx longc Apc^saa^lom nyei sieqv, Maa^aa^kaa, Maa^aa^kaa, yungz Aa^mbi^yaa, Atc^tai, Nzi^nzaa caux Se^lo^mitv bun ninh. 21. Le^hox^mbo^am hnamv Apc^saa^lom nyei sieqv, Maa^aa^kaa, gauh camv jiex ninh nyei yietc zungv auv caux jaav-zeih auv. Ninh maaih 18 dauh auv caux 60 dauh jaav-zeih auv, maaih 28 dauh dorn caux 60 dauh sieqv. 22. Le^hox^mbo^am liepc Maa^aa^kaa nyei dorn, Aa^mbi^yaa, yiem zuangx muoz-doic mbu'ndongx zoux hlo jiex, weic zuqc ninh jiez hnyouv oix liepc ninh zoux hungh. 23. Le^hox^mbo^am zoux duqv guai nyei. Ninh bun deix ninh nyei dorn nzaanx mingh gormx Yu^ndaa Deic caux Mben^yaa^min Deic, yaac bun ninh mbuo yiem norm-norm weih wuonv nyei zingh. Ninh ceix nyanc hopv nyei ga'naaiv camv nyei, yaac tengx ninh mbuo lorz auv camv. Tov meih mbuo tengx yie chia sẻ fai laanh mbuox jiex laanh oc. Juangc jienv hoqc. Tin-Hungh ceix fuqv oc.